Kantahin tayo, iti kanta panagdaydayaw at tukder tayo, amin. Diyos di gracia, Diyos di gloria, panakabalinit dem, balang natin iglesia, biyag natin kaidalan, siribit dem, turadit dem, iti daytoy a tiyempo, iti daytoy a tiyempo. Aduda dagiti dages alapet kay ken Jesus. Buteng ken wadwati adda wayan nakam kuma. Siribit dem turedit dem iti adda maabyan. Iti adda maabyan. Tinadakes ti maikat ken ti kinapalangguad, nawak nang iti sanikwa, napanglaw ti kararwa. Siribit dem turedit dem, tapno di ka mapukaw, tapno di ka mapukaw. Yek na kam lugar na ato, biyag mi pabilgen kuma. Sika kabaliti grasya, amang waya ti tao. Siribit dem turedit dem, tapno di ka maupay, tapno di ka maupay. Natured ka mabumuson, kinadakes to'y lubong. Di pa nakaisalakan, iso ti pagragsakan. Siribit dem turedit dem, agserbi kami ken ka, agserbi kami ken ka. O Apo, ikanta kadagiti langit, dagiti nakaskas daaw, nga agaramid mo, dagiti nasantuan na parsa, ikanta dati kinapudnom. Agkararag tayo, amin. Apo Diyos mi nga nailangitan, agyaman kami iti aldaw mo nga ingted kada kami nga nagtipon ito'y balay mo, uray saan nga physical ket adda kami balay mi, agtitipon kami virtually ken spiritually. Ikararag mi met lang po dagiti kakabsat mi nga adda sakit da, ken paimbagin mo ida iti Santong Espiritum. Pakawanen da kami kadagiti basbasol mi, awaten mi ti blessing mo, agyaman kami ti unay nga mapamati mi nga agtultuloy kami nga agsirsirbiken ka. Danon mo mi kadagiti kakabsat mi nga kadwa mi ken ayat mi nga kapamilya. Ay ito iti kararag mi ken naga ni Apo mi Jesus. Amen. Amen. Tinapay ti biyag ako, maipay ito'y kararwam, kas panangted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adu unay. Basahin tayo iti umuna nga surat, nasantuan na surat, gapo ti Deuteronomy 34, 1-12. Ket kastoy ti kunana.
Pimanaw ni Moises iti tanap ti Moab, ken simangat iti bantay Nebo. Dimanon iti tapaw ti bantay, pisga iti daya ti Jericho. Sadyay impakita ni Yahweh ken kuana, ti entero adaga ti sakop ti Galaad, aging ganay ti amyanan iti ili ti Dan. Ti entero asakop ti Neftali, dagiti sakop ti Ephraim ken Manases, ti sakop ti Juda nga agpalaod, aging gad ti taaw Mediterranean. Ti akin abagatan apasayat ti Juda, ken ti tanap manipod iti Sor, aging gadjay Jericho a syudad dagiti kayo a palma. Kinunan ni Yahweh ken ni Moises, daytoy ti gada nga nakarit kada Abraham, Isaak ken Jacob, nga ited kadagiti kapuputonda, impalubos ko akitaem daytoy adaga ngem saan kanto makastrik sadyay. Natay nga rod ni Moises ti adipen ni Yahweh ti daga ti Moab kas imbaga ni Yahweh ken kuana. Ni Yahweh ti nangitanem ken kuana ijay Moab. Iti tanap kasumbangir iti ili ti Peor. Ngem aging gaita awan ti makaammo iti mismo a lugar a nakaitan na. Agtawon ni Moises iti 120 ijay matay, saan kimapsot ti bagina, wenno panagkita na. 30 nga aldaw a dinungdung awan dagiti Israelita iti tanap ti Moab. Napno iti sirib ni Josue, nga anak ni Nun, agsipod ta isu iti dinutukan ni Moises a sumukat ken kuana. Nagtulnog dagiti Israelita ken ni Josue, tinungpalda dagiti bilin nga inted ni Yahweh ken ni Moises. Bilin nga inted ni Yahweh ken ni Moises. Awanen ti propeta at ti maod iti Israel akas ken ni Moises. Nakisao ni Yahweh ken kuana iti rupan-rupa. Awan sa bali a propeta ang nakaaramid kadagiti naskasasdaw abanag ken milagro. Akas iti pinangaramid ni Yahweh ken ni Moises ama ibusor iti ari iti Ehipto. Kadagiti opisyales na ken iti entero a pagilyan. Awan met ti propeta ang nakaaramid kadagiti nakabutbuteng ken datdatlag akas iti inaramid ni Moises iti imatang dagiti amin nga Israelita. Bendisyon ng pinaputlo, tapno iso taraon ko, Apo, ken mampukaw tiki nagakes ko, ketal na ken raksak masarap ko. Ibasa kada kayo iti baro atulag nga masarakan iti surat ni San Mateo kapitulo 20 ken 2 bersikulo 30 ken 4 aging gana iti 40 ken 6 ket kastoy iti maibasa. Dagiti kang runaan na bilin nagumong dagiti Fariseo iti nadamagda a pinagulimok ni Jesus dagiti Saduceo maysa a maestro ti linteg akadwada tinagsaludsod ken ni Jesus tapno ipalabugda. Maestro kinunana, anya ti kang runaan a bilin ti linteg. Insungbat ni Jesus, ayatem ti Apo a Dios mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam, ken ti amin a panunot mo. Dayto ti umuna ken kang runaan a bilin. Ti may kadwa a kang runaan a bilin umasping iti umuna. Ayatem ti pada matao akas iti bagim. Dagitoy dua abilin iti pagbatayan ti entero alinteg ni Moses ken ti panurusuro dagiti profeta. Idi nagumong dagiti sumagmano a Fariseo sinaludsod ni Jesus kadakwada anya iti makunayo mayupan iti Kristo anya kapututan iti nagtaudan na. Nagtaod iti kapututan ni David insong batda. Sinaludsod man ni Jesus apay ngarod at espiritu pinaltiing na ni David nga awagan iti Kristo ti Apo. Kinuna ni David, kinuna ti Apo, iti Apo. Agtugaw ka dito'y makanawan ko, agingga maparmek ko dagiti kabusor mo, ket addada iti babaom. No,
Apo ti kuna ni David ken kuana, kastanto nga rod ang nagtaod ti Kristo ti kapututan ni David. Awan apulos iti naisungbat da ken ni Jesus, ket manipot iti daytangal daw, awanen iti makaitured ngagsaludsod ken kuana. Ni Apo Dios ko may tagbendisyon, iti pan nakaibasa iti paset ti nasantuan na surat. Amen. Ti sao anaragsak sa Ama magbiyaon. Ti sao anaragsak sa Ama magbiyaon. Biyak ang bata sa lansangan, magkalahi ay kapwa nag-aalitan. May galit na laganap at may mga nagpapanggap, sadyang ganyan lang ba ang buhay? Sino-sino na ang ating nasisisi sa lahat ng mga nangyayari. Ang bigong mga pangako ay di na maitatago, lalo lang lumalala ang sugat na hatid. Ay kailangan na, pagkat naghihintay sila sa ating pagkakaisa. Pag-ibig lang ang susi ng lahat, ang siyang nagbubuklod sa ating lahat. Hawak mo, kaibigan, ang isang kapangyarihan na magbubuklod sa ating lahat. Kung sino-sino na ang ating nasisisi sa lahat ng mga nangyayari, ang bigong mga pangako ay di na maitatago, lalo lang lumalala ang sugat na hatid. Kaligtas ay kailangan na, pagkat naghihintay sila sa ating pagkakaisa. Pag-ibig lang ang susi ng lahat, ang siyang magbubuklod sa ating lahat.
hawak mo, kaibigan, ang isang kapangyarihan na magbubuklod sa ating lahat. Pag-ibig lang ang susi ng lahat, ang siyang magbubuklod sa ating lahat. Ang Diyos ang siyang nagturo, isang dakilang pangako. Si Jesus ang susi ng lahat. Pag-ibig lang ang susi ng lahat, ang siyang magbubuklod sa ating lahat. Ang Diyos ang siyang nagturo, isang dakilang pangako. Si Jesus ang susi ng lahat. Si Jesus ang susi ng lahat. Si Jesus ang susi ng lahat. Naimbag at bigat ti amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo. Agyaman tayo iti mensahe ti kanta, nga kunan na ti Tagalog, si Jesus ang susi ng lahat. Ni Apo Heso Kristo ti tulbek. Salamat po Pastor Alan, Deaconess Irene, and Deaconess Sharon sa napakagandang mensahe ng awit sa umagang ito. Ket gaputan ni Apo Heso Kristo ti tulbek, ket isu na nga rod kakabsat iti tulbek iti ayat nga isu ti inak nga iburay iti daytoy nga bigat kada kayo. Nga sakbay ti amin kakabsat ket kayat ko nga pagyamanan kayo amin iti in kayo nga panagbuya iti napalabas a Domingo iti selebrasyon iti may kasangagasot ken 22 nga anibersaryo iti Nax United Methodist Church. Ribo iti nagbuya iti napalabas nga Domingo ket nangagantay iti mensahe iti biag babaon ken ni Senator Manny Pacquiao nga iti mensahe ket mensahe iti kinapakumbaba ken iti panangi paay tayo iti biag tayo ni Apo Dios ken ti kangrunaan nakakabsat nga isu nga mensahe nga isu nga impay na ket mensahe daytoy nasantuan asao ni Apo Heso Kristo nga masarakan iti daytoy nga Biblia. Agkararag tayo naindaklan ken man nakabalin nga Dios agyaman kami iti ayat nga isu nga insagot mo kada kami iti daytoy nga aldaw. Apo bendisyonam iti mensaherom ang mangipaay iti mensahem iti daytoy nga aldaw may papan iti ayat ang nagtaod ken ka. Itinagan ni Apo mi nga Heso Kristo. Amen. Iti daytoy nga bigat kakabsat ket inak nga ipaay kada kayo, daytoy imbasa kada kayo nga surat ditoy ditoy may papan ken ni Apo Heso Kristo. Ditoy kakabsat ket naibasa kada kayo may papan iti kapadasan ni Apo Heso Kristo iti biag dagiti Pariseyo ken kadagiti Saduseyo nga ni Apo Heso Kristo ket pinagulimok na isuda kangranan dagitoy nga Saduseyo ket ditoy adda maysa nga abogado iti nagsaludsod ken ni Apo Heso Kristo no anya iti kangrunaan a bilin iti linteg. Iti rason na daytoy nga agsaludsod ket tapno ipalabog na ni Apo Heso Kristo no saan nga nasayaat iti sungbat na. Ngem ditoy paset ti nasantuan na surat kakabsat
ket sinungbatan isu na ni Apo Heso Kristo, daytoy nga narigat nga saludsod, nga sinaludsod daytoy nga abogado. Iti versikulo 30 ken 7, daytoy ti sungbat ni Apo Heso Kristo, ayatem ti Apo a Dios mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam, ken iti amin nga panunot mo. Daytoy iti umuna ken kangrunaan a bilin, kinuna ni Apo Heso Kristo. Ket ditoy kakabsat, ket imbaga na, iti amin a pusom. Apay nga tanga, kinuna ni Apo Heso Kristo, nga ayatem iti Diyos mo, iti amin a pusom. Ngamin kakabsat, daytoy nga puso, iti lugar ni Apo Heso Kristo. Tati puso saan nagbaliw. Ngem iti panunot ket agbaliw kakabsat. Ket kunana pay ditoy, iti amin a kararwam, ken iti amin a panunot mo. So amin sakupan na dagitoy kakabsat. Nga isu ti imbaga ni Apo Heso Kristo, insungbat ni Apo Heso Kristo, iti daytoy nga abogado. Ket daytoy ti pakabuklan, dayjay 5 nga naisurat, iti jay 10 nga bilin. Wenno di jay linteg, nga isu nga insurat ni Moses, ijay daan at tulag. Ket daytoy iti pakabuklan kakabsat, iti linteg ni Apo Heso Kristo. May kadwa kakabsat, ket makita ti daytoy nga imbaga ni Apo Heso Kristo kadakwada, nga iti may kadwa nga linteg ket isu daytoy, ayatem iti padam a tao akas iti panagayat mo iti bagim. Ayatem ti padam a tao akas iti bagim. Daytoy ti imbaga ni Apo Heso Kristo. So ditoy umuna kakabsat nga imbaga ni Apo Heso Kristo, ket nasayat launay. No daytoy iti pagbiyagan tayo. Gapuna taawan sa balingan ng ted iti pudpudnong ayat kada tayo, no dilaong ni Apo Dios. Kinuna ni Apo Jesus, ket ayatom iti Diyos mo. Saan na nga imbaga nga ayaten naka iti Dios, no di ket ti insungbat na ayatom iti Diyos. Daytoy iti responsibilidad tayo, iti kinasayaat ni Apo Dios kada tayo kakabsat. Kada tayo amamati, masapol nga ipaay tayo amin, akangatuan at dayaw para kay ni Apo Dios. Iti panagserbisyo tayo ket awan sa bali nga maidaydayaw no di ket ni Apo Dios. Intayo nga panagdawat ken panagkararag, awan sa baling asitgan tayo no diket ni Apo Dios. Gapuna taaddaken kuana amin at dayaw ken pannakabalin kakabsat. Ket kukuha na laeng iti gloria, kukuha na iti gloria. At dadig ko na nga iti sentro para kay ni Apo Heso Kristo ket ayat. Ayat. Nga iti daytoy ket ni-reveal na kakabsat ti may papan iti Dios. Ket ibagbaga ni Apo Heso Kristo no anya iti linteg ni Apo Dios. Ket daytoy ket agtalinaed iti agnanayon isu iti linteg ti ayat. Kasta iti kinasimple na daytoy ngem narigat nga aramiden. Nga kangrunaan iti may kadwa, iti panagayat, iti karuba, wenno iti padat ay nga tao, kakabsat. Ti kayat nga sawen, may sa panagsakripisyo, iti panangipaay tayo, iti biyag tayo. Kas kuma kadigiti, agturay, kangrunaan da kadigiti soldado, kakabsat. Tapno laong, magunod tayo iti kapya, ket addada nga agbantay kada tayo. Ket very rich daytoy nga aramiden da. Ti inda nga panagserbi ket isumet ti gundaway nga
nga impaay da iti bagida tapno matay para kada tayo kas kani Apo Jesucristo. Ket iti daytoy nga kinunana anya ket din nga kinasayaat ni Apo Jesucristo gapo iti daytoy nga ayat kang runan nakakabsat iti imbaon isunan ni Apo Dios tapno kasta ket maikan tayo iti biag iti dayjay surat na iti 1 kapitulo 3 versikulo 10 ken 6 gapo iti panagyat iti Dios iti lubong impaay na iti kakaiso nga anak na tapno dagiti mamati ken kuana saan amatay no di ket maaddaan iti biag ngagnanayon ket dayta iti pagyamanan tayo ken ni Apo Jesucristo nga nangisagot iti biag na para kada tayo. Ayat inaramid na daytoy gapo iti ayat kakabsat. Impaay na iti biag na kada tayo gapo iti ayat. Isu kakabsat no mangted tayo ket mangted tayo gapo iti ayat. Daytoy ti kangrunaan. Ket no nangted kayo gapo iti ayat ket adda iti rag-o iti puso yo. Gapo ta adda iti maysa nga pannao nga mabalin mo nga mangted nga maawan iti ayat. Ngem saan you can give without loving kuno iti English but you cannot love without giving. So nga kasjay Apo nga masapol amang ted tayo baboon iti ayat. Ket daytoy nga ayat masapol nga iparik na tayo iti pada tayo nga tao. Ket no imbaga ni Apo Jesucristo nga ayatem iti Dios mo ket masapol mo't nga ayatem iti padam a tao. Ngem adda iti kinunana iti baro at tulag. No kunam nga ayatem iti Dios ngem saan mo mo't nga ayaten iti kabsat mo ulbod ka. Takasano nga ibagam nga ayatem iti Dios nga saan mo makita ngem iti kabsat mo ket makitam. Isu nga iti ayat kakabsat ket makita baboon iti aramid. Ket no ibaga tayo nga ayatem iti Dios masapol nga rod nga ipakita tayo met iti panagayat tayo iti pada tayo nga tao. Isu nga ni Apo Jesucristo ket nailan sa iti cross gapo iti panagayat na kada tayo. Ket saan nga ibaga ni Apo Jesucristo kada tayo nga ayaten na tayo iti Dios no di ket impakita na. Impakita na. Ket daytoy nga panangipakita na iti ayat iti Dios kada tayo baboon iti aramid. Ket kastamot nga imbitaran na tayo ni Apo Jesucristo iti daytoy nga ayat, iti daytoy nga aldaw iti ayat na. Minsan manen kakabsat iti daytoy nga pandemya nga imay ket mamatiak nga nagtultuloy iti ayat ni Apo Jesucristo kada tayo. Ket iti sumaruno nga bulan ket ininot nga ilukat tayon daytoy nga balay ni Apo Jesucristo. Tapno maminsan manen ket agmaymaysa tayo tinagan na. Ken maminsan manen nga gikinita tayo iti aldaw iti Domingo. Ket dayta iti dawat ken kararagmi iti daytoy nga lawas. Gapo nakakabsat ta mailiw kami moten kada kayo. Nabayagon nga saan da kayo an nakita alanga-langa. Ngem iti daytoy nga gundaway baboon iti kaasi ni Apo Jesucristo ken baboon iti ayat na kada tayo. Maminsan manen kakabsat nga ipaay tayo iti presensya tayo iti nagan na. Ket iti daytoy nga lawas ket ikararagan tayo daytoy Apo. Taddan dagiti kakabsat nga kayatdan nga umay nga agdaydayaw ken ni Apo Dios iti balay na. Isu nga iti daytoy nga aldaw ulitek iti sao ni Apo Jesucristo. Ditoy paset iti nasantuan na surat nga kunana ayatem
Insungbat ni Jesus, ayatem ti Apo a Diyos mo, iti amin na pusom, iti amin na kararwam, ken iti amin a panunot mo. Daytoy ti umunaken kang runan a bilin. Ti dua a bilin, ti pagbatayan, ti may kadwa kang runan a bilin, umasping iti umuna. Ayatem ti padam a tao akas ti bagim. Dagitoy dua a bilin, ti pagbatayan, ti entero alinteg ni Moses, ken panurusuro dagiti propeta. Ni Apo Dios kumatag bendisyon, kadatoy amin itangal daw. Iti intayo panangipaay, iti biyag tayo ken kuana, babaon, iti panagserbi, ken panagayat tayo iti Dios, agkararag tayo. Naindaklan, ken man nakabalin nga Dios, ipeksami iti daytingal daw, iti in kami panagyaman ken ka. Iti ayat nga isu nga insagot mo kada kami nga anak mo, Apo. When o Apo, pakawanan na kami. Ngano dayto nga ayat nga da kami ket aging kukuna. Saan ang napudno akas iti kinapudnom o Apo kada kami. When o Ama, pakawanan na kami. Nung kagudwala ong iti ayat nga isong impaay mi ken ka iti napalabas nga aldaw ken tawtawen. Pakawanan na kami o Apo kadag iti naglabsingan mi iti sangwanam. Ket iti dayto nga aldaw umasideg kami ken ka o Apo at dumawat iti pamakawan ken ka. Kadag iti nagkurkurangan mi o Apo Dios. When o Ama itultuloy mi karkararagan dagiti anak mo iti dayto nga aldaw kang ran dagiti masakit o Apo. At dada nga nakadalit kadag iti kwarto da. When at dada kadag iti hospital, ken dumapay nga lugar iti nga pagagasan. When o Ama, ikamatalik mi, ken ikarkaragan mi isuda iti daytoy nga aldaw. Ken kastamat nga ikarkaragan mi, dagiti kakabsat mi, nga agtatrabaho iti balasi o taaw, kang runaan na dagiti anak mo Apo nga naawanan iti trabaho, gaputan nagserra, dagiti kompanyada. Italek ken ikarkaragan mi iso daw Apo, asapay kumata, makasurvive da, iti daytoy nga panawen nga dati pandemya. Ikarkaragan mi, dagiti amin nga OFW Apo, iti panagawid da, iti nasyon mi. Ken kastamat nga ikarkaragan mi, iti nasyon mi nga Pilipinas. Bendisyon nam iti Pangulo mi o Apo, ken dagiti babaon na. Ket dawaten mi o Dios, iti nasayat nga panagserbida, iti umili. Saan man nga perpekto iti panagturay daw Apo. Nga mamati kami no adda iti presensyam o Dios ket adu dagiti maaramidan da. Wenno Ama, agyaman kami iti naindaklan nga ayat nga isu nga insagot mo kada kami amin nga anak mo Apo. Iti daytoy nga bulan iti Oktubre. Iti nabaligi nga selebrasyon dagiti anibersaryo. Ken uripay iti daytoy nga divine service nga maramid iti daytoy nga aldaw o Apo. Agyaman kami kadagiti anak mo o Dios nga naitalek ti biagda ken ka. Kadawaten mi nga bendisyonam dagiti anak mo nga agkasangay iti daytoy nga bulan o Apo. Dakabsat nga Janice Katabay Aquino ken ni Lizel Katabay. Iti daytoy nga lawas. Ken dagiti amin nga agkasangay ken agselebrar iti anibersaryo da, iti daytoy nga bulan. Ket Apo, ikarkaragan mi nga iti panagturpos daytoy nga bulan, ket agtultuloy iti panangaywan, ken panangidalan mo kada kami. O Dios, saan na kami kadi nga baybayan? Kaasyan na kami kadi, tulungan na kami kadi, o Apo, kadagiti pakarigatan mi iti daytoy nga biag. Ket o Ama, ikamatalik mi ken ka, uray pay dagiti pamilya mi. Ket Ama, agari ka kadi ti biag mi. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babon tinagan ni Apo mi nga Jesu-Kristo. Amen. Masapol amang itugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayarunot iti parabor ti Apo a Diyosyo.
para kadagiti sagsagot tayo ket kitaan tayo iti ada iti screen tayo ti pangipanan tayo ti sagsagot tayo para iti church. To'y sagot nga yegmi, nagtaod kau kwam, intalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Awate mo apo dagiti sagsagot mi nga ited mi iti balay mo nasapay kumatama usar mi dagitoy nga sagsagot ket para iti amin nga panakaibalinan para parabor king kaapo. Ato'y kikararag mi. Amen. Naimbag at bigat tayo amin kakabsat, ket madaydayaw iti Diyos, ket agyaman tayo iti nabaligi nga selebrasyon, iti 122nd founding anniversary iti Knox United Methodist Church. Agyaman kami kada kayo amin kakabsat, iti panagmaymaysa tayo amin, iti napalabas nga Domingo, ken agyamanak iti dalan tapno maala tayo ni Senator Manny Pacquiao, iso ni Sir Nelson Salvanera, ken ni Sister Neri sa Samonte. Ken iti dayto ng aldaw, iti mensahero tayo, ket ni Dr. Charity Gorospe, iso na iti mangipaay, iti maudi nga Domingo, iti intayo nga panagselebrar, iti monthly long celebration, iti anniversary tayo kakabsat. Ket madaydayaw iti Dios. Ket sagsagana tayo kakabsat, gapo iti panaglukat tayo, iti sumaruno nga bulan, ket sapay kuman ni Apo Diyos agbendisyon, ken mangsalwad kada tayo amin. Madaydayaw iti Dios. Agayat rebeng mo, padamatao, kaasiken kwa nati ited mo. No adarigat na, ken kwa na inkya, biyag ni Jesus sarita malam. Agayat rebeng mo, padamatao, ni Jesus na dungo ti talek mo. No di mangipangag isut ano sang inggan at di kanto mairagpat. Di kanto sardayan abagbagaan, ano samto aganet getan. Agayat rebeng mo, padamatao, ni Jesus na dungo ti talek mo. O puso anapwan, basulanarway, panakadalos mo't agawaan. Takas tat karpengan, ken maipaay, tapno aglak ang kaitinamay. Agayat rebeng mo, padamatao, ni Jesus na dungo ti talek mo. Yaga na San Juan, ti Apo iten nantut gunggunam. Di kanto mauma, agan anus ka, tani Jesus na taygapuken ka. Agayat rebeng mo, pada
na dungo ti talek mo. Agkararag tayo, naindaklan ken naayat nga Diyos mi. Agtultuloy kami nga agyaman ken ka o Apo iti daytingal daw. Iti agtultuloy nga panangaywan ken panangidalan mo kada kami amin o Apo. Kadig iti nabaligi nga aramid mo o Dios. Iti panakaipaay iti mensahe. Babaon ken ka o Apo. Dagiti mensahe nga mangted namnama ken kapya. Kadig iti anak mo o Dios. Babaon kadig iti sasaom iti nasantuan na surat. Agyaman kami o Apo. Iti mensahe iti ayat nga iso nga naipaay iti daytoy nga bigat. Agyaman kami iti kinunam o Apo nga ayaten mi iti Dios iti amin a puso mi. Iti amin akararwami ken iti panunot mi. Ken kastamat o Dios o Apo mi Hesu Kristo ng imbagam. Ngayaten mi iti padami nga tao akas ti panagayat mi iti bagimi. Wenno aman no nagkurang kami man kadagitoy, duwa nga kangrunaan nga bilin, pakawanen na kami. Ket o Dios, ikarkaragan mi, dagiti amin nga anak mo, iti daytoy nga gundaway. Agyaman kami, kadagiti amin nga naramat mo, tapno nasayaat iti panagdaydayaw mi ken ka iti daytoy nga aldaw. Manipod kadagiti jay liturgies, tagtugtog iti piano, ken kastamat iti mensahe iti kanta nga iso nangigan mi, ken oray pay kadagiti anak mo Apo, nga inaramat mo tapno sumaysayaat iti panagdaydayo mi ken ka. Ket sika iti may daydayo ken may tanok o Apo, iti biagda nga iso nga insagot da ken ka. Biag nga maipaay iti panagserbi ken ka. Bendisyon na kam amin o Apo iti daytoy kadi nga aldaw iti Domingo. Ket sapay kadi o Apo, tamalpas daytoy nga bulan nga naurnos amin tiin kami nga aramiden kang runana o Apo iti panakiwarnak iti naimbaga damag kadigit anak mo Dios. Wenno Ama, agari ka kadi iti biag mi. Ket sikalaong o Apo iti may didayaw kun may tanok kadigit amin nga aramid iti panagdaydayaw. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi babon tinagan ni Apo mi Hesu Kristo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma ken Espiritu liwliwan dayawen nga ipangrunan ti langit ken ti dagat. Ket ita awaten tayo tinaindaklan nga ayat nga gapu itinagan ti Dios Ama. Babon ti anak na isu ni Apo Hesu Kristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken isu ti biag tayo. Ken babon iti panakikadkadwa ti Santo Espiritu. Isu kuma iti awaten ti ita nga awan patinggana. Amen. Amen. Timbag ngal daw to yan.